Симӗс карттуслӑ салтаксем Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме яланах хатӗр. Вӗсем мӗн пӗчӗкрен, мӗн ӗлӗкрен ҫурҫӗрте, Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче, Афган, Китай чиккисенче тата ытти тӑрӑхра хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Сӑмах пограничниксем пирки. Вӗсен ҫарӗсем пӗр ӗмӗр каялла йӗркеленнӗ. Ҫавра ҫула халалласа Раҫҫейре питӗ нумай ӗҫ-пуҫ иртмелле. Тӗрлӗ ҫулсенче чикӗ хуралӗнче тӑнӑ ентешсем те паллӑ пулӑмран аякра юлмаҫҫӗ. Здравствуйте, товарищи кадеты! Здравия товарищ командир! Ямалтан Мускава ҫити. Пограничниксен ҫарӗсем 100 ҫула ҫитнине халалланӑ ялав ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Салехард хулинчен ҫул ҫӳреве тухнӑ. Ӑна ҫитес тунтикун Мускавра ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кӗтсе илӗҫ. Хӑйне евӗрлӗ эстафетӑна Чӑваш Ен те хутшӑнчӗ. Ямалти пограничниксем йӗркеленӗ акци Раҫҫейри тӗрлӗ регионта иртет. Ялав 4000 ҫухрӑм хыҫа хӑварса ҫак кунсенче пирӗн тӑрӑха ҫитрӗ. Ентешсем ӑна Тутарстанпа Чӑваш Ен чиккинче кӗтсе илчӗҫ. Уяв паллипе Елчӗкпе Комсомольски салисенче, Канашпа Ҫӗрпӳре, ҫавӑн пекех Шупашкарпа Етӗрнере пурӑнакансем паллашма пултарчӗҫ. Унччен маларах вара тӗп хулари ал виҫҫӗмӗш шкулта ӑс пухакан кадетсемпе тӗл пулчӗҫ симӗс карттуслисем. Ҫамрӑк ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани пама, ҫар ретне тӑма хатӗрлеҫҫӗ вӗсем. Ачасене Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ чикӗ хуралҫисем ҫинчен каласа пачӗҫ. Виҫӗ ентеше Николай Смирнова, Леонид Константинова тата Николай Гаврилова ятран асӑнчӗҫ. Вӗсем Раҫҫей Геройӗсем. Шкулта вӗренекенсене лайӑх вӗренччӗр тесе, спортпа туслӑр тесе мероприятисемпе пӗрле туса ирттеретпӗр, патриотла уроксем ирттеретпӗр, урок мурсисем тӑватпӑр. Вӗсен патриотла туйӑмсем пуҫланса кайччӑр тесе. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн пограничный общественной организацийӗ нумай мероприятисем ирттерет. 19 районта пирӗн отделенисем ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче виҫӗ Раҫҫей Геройӗ. Вӗсене халалласа питӗ нумай мероприятисем ирттеретпӗр. Симӗс карттус тӑхӑниччен пӗр пӑт тӑвар ҫимелле. Чикӗ хуралӗнче патвар хул-ҫурӑмлисем, ҫирӗп сывлӑхлисем тата тавҫӑруллисем ҫеҫ тӑма пултараҫҫӗ. Пограничниксен тӑванлӑхӗ пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Анатолий Шорников Совет Союзӗпе Китай чиккинче хуралта тӑнӑ. Шкул ачисемшӗн вӑл тӗслӗх вырӑнӗнче. Акӑ пиллӗкмӗш класра вӗренекен Дима Крылов та пограничник пулма ӗмӗтленет. Ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 100 ҫул ҫитнӗ пограничниксен уявне паллӑ тӑватпӑр. Эпир ҫак мероприятисене пӑхма хутшӑнатпӑр. Ӳссен манӑн пограничник пулас килет. Ҫавӑнпа та эпӗ лайӑх вӗренетӗп, спортпа заниматься тӑватӑп. Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ чикӗ хуралҫисем Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пӗрре мар вӑрҫӑ ҫулӑмне кӗнӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ орден-медале тивӗҫнӗ. Вӑхӑтсӑр пуҫ хунисене асӑнса пограничниксен пӗрлешӗвӗ ҫулсерен авточупу йӗркелет. Кӑҫал ӑна ытти ҫулхинчен те анлӑрах ирттерме шутлаҫҫӗ симӗс карттуслисем. Пограничниксене асӑнса лартнӑ хӗрлӗ-симӗс йӑрӑмлӑ юпасем умне вара яланхиллех чечексем хурӗҫ. Чикӗ хуралҫисен паллисем республикӑри районсенче, ҫавӑн пекех Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче тата Лакрей вӑрманӗнче пур. Ҫитес тунтикун пограничниксем унта пуҫтарӑнса уяв ирттерӗҫ, пуҫаруллисене хисеп тӑвӗҫ, парнесемпе чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.